Ото мин бастаан нулевой класска киирбитим. Онтон онтон ыйдаҥ албытым. Бииргэ биир сыл ытан баран үтүөрэн кэлбитим. Аны нулевой класстан уох буолар үһү диэн переходной иккис класска киллэрдим. Переходной иккис класска үөрэнэн төрдүс кылааска дылы кэппэннэри үөрэнним. Начальник кылааһым бүппүтэ, онон хабыллан Унтаарга интернакка үөрэнэ кэлбитим. Интернакка олорон биэс сыл үөрэнэн, алта сыл үөрэнэн, ону бүтэрэн бараммын Дьокуускайга педучилище үөрэххэ киирбитим. Онтон педагог буоламмын, түөрт сыл үөрэнэн педагог буолан бараммын Манна Тапынаайа кэлэн бараммын манна киирэ сатаабыта кылаастаах кылааска үлэлээбэккин средняя школа үөрэнэн иидээбин эбит миигин сиэйэҕиппит сиэйэҕ үс сыл үлэлээн баран кэлэн Элгээйигэ аҕыс сыл үлэлээтим вот аҕыс сыл үлэлээн манна Кэппэндээйигэ кэлбитим онтон Кэппэндээйигэ үлэлээн баран пенсията буоларым дьэ оннук Владимир Ивановичтаах манна хайыыларыгар манна үөрэннээҥ диэбэт кинилэри. Первойтан, нулевойтан төрдүс класстан диэн курдук. Биир Биир онтугу кэлэн туох хонуларыйан туох балааммыт. Нулевой класс туох переходной иккискэ киилээн Вот ол иккис кылаастан Биһиги байаан Холбоскулга үөрэппитэ. Холбостан оонньообут Васенька Ангелинаны дуэттан фестивальга биэрэмиэтэ ылбыппыт. Ващенко анал аккыстара да? Ангелинаны. Онтон билигин туоҕу бүтэрэн турар. Консерваторияны дуу, институту бүтэрэн туохха педагогическай педагогтуу сылдьар диэбитэ бэйэлэрэ музыкальнай отделение. Онон кэргэннэммитэ буолла араа. Онно олорор куорат куорат кыыһа буолбут. Манна Васенька били Хобот собуотун директорын кыыһа. Түмэллээх. Мыннаах кыйы үһэн наайдым. Кыра хара дьоннор абатар ылан бу дойдубутугар куота карын. Элэр олон таппыт. Кэпсээни бу. Таина Владимировна молодецка. Оскуола киириннэ. Ынырык өйдөөх оҕото. Ученый буолары буолуо дии санаабыт. Наһаа үчүгэй өйдөөх баҕа оҕотохпут диэннэр оҕолуу киһи бары оҕор этэ. Онон кинини хайгыыбын уонна өссө өссө төгүл махтанабын киһиэхэ. Бу биһиги туппутугар кыһалларын иһин. Онон киниэхэ баарым бары махтал доруобуйаны үчүгэйдик үлэлээн өссө.